Parti personal, voorzitter, mi ta wak vacaturenan, cada bia boso saca vacaturenan, boso ta abou di personal, boso mester hende, tin espacio? Si, sigur cu si. Awor cu nan bo tin lugar pa ongeveer 33 hende. Na e momento cu nan, segun mi no ta hera, tin 5, un cu tambe cu ta stop di traha awor aki nan, ba haci ba pio bira 4. Danki Dios, manera ta bisa, bo a keda insisti lucha pasobra a cunsa cu interne vacatures, pero esey no ta suficiente, bo no ta haye y m'a logra convence cu nan via Parlamento, via pa hopi cha papiamento, pa por amplia cu por a bay busca e wervenan pafo tambe. Awor aki nan si ta trata bay tin cinco personeel cu ta den e fase a cu ta bay bin di sinta e haci e sollicitatiegesprekken pa por keda cla, mi ta kere rond februari cu nan y dje nan pa habri otro cinco vacature pa nos ta mas cerca dia 33. Ke men e ta logro grandi cu den hopi aña no a pasa, pero Parlamento mester conoce un expansion no solamente edificio pero tambe den trahadornan cu ta yuda e parlamentarionan pa asina por purba pa nan di un mihó cualidad pa locual cu ta e nan trabou cu ta ser haci aki na Parlamento. Y siguramente bo no por overload trahadornan tampoco cu dos, tres trabou. Esey ta inhumano y nan ta haci cu mil amor si. Esey mi di un gradeci nan pasobra e trahadornan ta percura pa e lugar ki ta draai tur dia, pero mester sigui expande esey pa asina duna e esencia tambe na un hoog college van stad. Como educador, na final di dia bo ta keda meneer di school, bo ta stimula pa hobennan profesional, por ta hobennan cu a caba di studia, pa join boso ekipo tambe? Sigur cu si, sigur cu si. Tin hopi e posicionnan habri cu muchanan cu por caba EPI, muchanan caba universiteit. Mi ta stimula nan pa haci solicitud pasobra sigur cu nan ta bin cu un mente fresco, un mente diferente y no ta por nada nos ta manda nos yu na school. Nan tin cu sirbi nan pais bek y sigur cu nan sirbiendo den Parlamento lo ta un oportunidad grandi pa nan mes y nan por crece den dje, sea conocimento y aporta den pais tambe. Dus nos ta stimula tur muchanan ora cu e posicionnan ke habri pa nan solicita y siguramente spera nan por haya trabou. Dus y asina ey yuda engrandece Parlamento pero Aruba tambe. Bon, mi kier a haci uso e oportunidad di duna pueblo di Aruba su totalidad un feliz dia di fiesta, bon Pasco, bon aña. Laga nos habri aña cu cu prosperidad y sigur cu positivismo, cosnan bon lo pasa. Deseando bo persona tambe 24 ora, tur otro medio di prensa tambe un bon Pasco y bon aña. Y nos por sigui traha na bienestar di Aruba y asina nos por bay dilanti, pasobra esey ta e unico manera, trahando duro nos por dilanti. Critica nos por keda critica, pero si nos no traha cu positivismo nos ta keda mey camina. Nogmaals, un bon Pasco y bon aña na pueblo di Aruba.